Hola castigados, en la completa oscuridad de la noche, con unos switches que brillan en la oscuridad, vengo a presentaros mi teclado custom Firefly, inspirado en las luciérnagas. La caja que utilizaré es la Tofu 60 Redux. En un rápido desempaquetado vemos sus accesorios, el case foam y la propia caja. El acabado es el acrílico, para que sea totalmente transparente, ya que en este montaje busco potenciar la iluminación. Ya trae los pies alargados colocados, y este su perfil con un ángulo de escritura de 7 grados. La caja es realmente ligera, aunque voy a aumentarle de peso montando el accesorio de latón para darle más consistencia. El peso del peso se acerca al peso de la propia caja. Para su montaje se incluyen 3 tornillos, pero se utilizan 2. Estos mini foams los coloco en los puntos donde se apoyará el PCB. Luego, dependiendo del PCB, ajustamos la posición del hueco para el puerto USB aflojando el tornillo y desplazando el deslizador. Colocamos el case foam en su interior. Y la caja se queda en unos 650 gramos, así que haciendo restas el foam pesa unos 12 gramos. De estabilizadores montaré los TXAP Screwin de 1.6 mm en color 2308, que es un verde turquesa, porque la estética que buscaba del teclado es de verdes y transparentes. Para lubricar los TX mejor utilizar solo 205 G0 incluso para el alambre, ningún lubricante más denso porque habrá probabilidades de que el estabilizador se enganche. En el alambre lubricamos sus patas justo hasta la esquina. Un rato después, alegría, los 4 estabilizadores que necesito ya lubricados y montados. El PCB es el YMD62, un 60% universal GH60 compatible y actualmente es el único que se puede conseguir que sea 60% ISO Hot Swap. Este PCB se puede instalar en la Tofu 60 Redux y también en la caja Optimum, por ejemplo, o en cualquier 60% Traiman universal. El PCB tiene además iluminación LED RGB, deja los switches orientados en North Facing y para configurarlos compatible con Vial. Turno de insertar y atornillar los 4 estabilizadores. Luego coloco el plate foam al que tuve que recortarle algún trozo que molestaba. Y con lo que me sobró me hice una sillita de foam. Momento para poner el plate, un 60% universal de policarbonato. Dejo los enlaces de todo en la descripción. Llega el turno de los switches, que son los Gateron Luciola, lineales, long pole y lubricados de serie, cuyo punto novedoso es que su carcasa translúcida de un material patentado por Gateron, en este caso además brilla en la oscuridad. Me gustaron y los compré hace bastante tiempo, con la intención de montar un teclado temático alrededor de ellos. Una vez colocados todos los switches ya tenemos el sándwich del PCB preparado para ensamblarlo dentro de la caja. Utilizaré solo 4 tornillos para fijarlo, 2 a cada lado, y valido que el puerto USB queda bien accesible tras atornillar el primero. Y ya está listo a falta de los keycaps. Pero antes a tomar un poco el sol, para verlo luego en la oscuridad. Los keycaps son los Deadline Air Malche, inspirados en la malaquita. Son de policarbonato transparentes en un tono verde oscuro. Según el ángulo de la luz, se ven como negros en su superficie. Y cuando no brille natural, brillará por sus LEDs, que para eso es una luciérnaga Cyborg. El teclado finalmente ha quedado muy cerca de 1 kilo de peso. Pasamos a ver a la luciérnaga en su hábitat natural.
Así luce la luciérnaga con los Luciola. Y a continuación la prueba de los estabilizadores y de escritura. El sonido y comportamiento son satisfactorios, aunque los keycaps de policarbonato para variar de sensaciones son interesantes, prefiero sin duda ABS o PBT para un teclado principal. Comprobé que con los keycaps instalados los switches Luciola pueden cargar su material fotoluminiscente si les da la luz y luego brillar en la oscuridad. Aquí os lo muestro estando en una zona oscura y el teclado desenchufado obviamente. Pues hasta aquí la presentación del teclado custom Firefly, el nuevo miembro de mi familia 60%. Dale like al vídeo, suscríbete al canal, hasta el próximo castigo.